Va, Karim. Toca rápido, toca rápido. Arma. Qué mal. Juega defensa de todo, juega el pelado. Aquí mi mano. Vamos. Pero los ¿cómo hay un borracho en ese término de un detective? Todos los meses tomamos un solo equipo. Sí. Mira la pelota, Karim. ¡Vamos, Peoy! Está fuerte para que llegue. ¿Le vas a hacer caso? Llámale, dile que lo saque acá. Que lo saque acá y que entre Richard. Entra Richard, Profe, ¿dónde se saque? a Richard. Claro, ahí. Duro, que ahora andado duro. Como chivolo. Chivolo, con chivolo. Maratón, Ni verdad en la equipa se ¡Ya! ¡Apúralo! ¡Saca! Ahora sí, Hernado. ¡Vamos! ¡Está con el tiempo! ¿Están ganando? Como llega Efectivo, llega poco, llega a hacer gol, efectivo. Bueno, gol.
retención. Asegura, asegura. Zarapa también es jodido. ¿Dónde te has bajado? Ya te pregunto dónde está la cancha. Muéstrate, muéstraselo. Se caga de risa el pelado coche de madre. ¡Ah, la bicicleta, pela que te enseñé, coche! ¡La bicicleta, la sierra, no te has visto jugar, Colorado, ¿no? Chaval ese, weón. Ya, vale, lo que ahora queda. Un día que los gente está jugando nosotros ni llega. Perro, perro. Están llegando dos, mira, dos claras. Llévalo, Jalín, llévalo. Rápido, dale. David, tiene que pasar, sí. Uy, va a ser un golazo. Fuerte, fuerte. ¡Corre, corre! Quítale. Arca. Vamos, vamos. ¡Vamos, te la pita! Richard no entra ¿Dónde? ¡Vale! ¿Por qué tienen los cambios allá? ¿Cambio aquí? Richard. ¿Por qué, no? Ahí está. No, oye. profe, ya ve. Se hace levantando, se hace como vuelta. El que entre por el 7. Puta, qué güey, ¿cómo hacer el cambio? Yo no iba a venir el equipo. ¿Se leía? Juegas con uno más. ¡Ya! ¡Hoy! 7 por el 6, dice. Oye, 7, tiene. 7. Gato, tiene que entrar en vez de. 7 por el 6, dice.
Tiene que decir algo. Ahí está Pelanera. De allá tiene que decir. Con la hueva está bueno. Dale, dale. Con la hueva no saca plata, ya no se la hueva. ¿Dónde se la marca? ¡Quítale! Apático, miren. ¡Márcale, márcale! ¡Quítale! Bien, bien, bien. Dale, 7, dice que saque, 7. Ya, Puchilla, ya. 6 dice, 6. 6 dice. Al 6 tiene que sacarlo. 6 dice. Dale, toque. Al 6 tiene que sacarlo. Tiene que sacarlo al 6. Profe, cambio. 6. 6 sale, 6 sale. ¡No sale el 6! Vamos, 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 vamos. Claro, ¿dónde está? ¡Quítale! 3, ¿no? Charapa te marca, ¡Quítale! Marca, equipo completo. ¡Sí, muévete! Está solo Ah, ya no, ya. Mira el choque, pierde, pe huevo, sale. Árbitro, cambio. Árbitro, cambio. Sale. Renan, cámbiate, pues. Renan, cámbiate, ¿cómo que metido? Maneja el tiempo nomás, maneja cosita ya. Está cansado. ¡Oye! Rena, cambio, pin. Sigue. Vamos, Cali. Vamos. Calipa, vamos, Yo acá hay una línea. ¡Pégale! Toca. Se tira. ¡Entra, Charapa! Entra, ya va a acabarme por tu culpa, ¿por qué se trata? Oye, madre, la sacó el gol. Descansa.
Descansa, mira. O sale está cansado. Dije como uno, ya no va a querer ya. Ese maloso, saca la tarjeta. Tranquila, Oye, chaval. atrás. Bien, bien, bien.